Таатта улууһун Амма нэһилиэгин 100 сылынан Чычымахтар мас уустарыгар үс күннээх күрэҕи тэрийэн ыыттылар. Дьон таптаан сынньанар сирэ Амма Бэкытыла уустар уран оҥоһуктарынан киэркэйдэ. Үс улуустан аат ааттаан кэлбит тоҕус уус өҥүрүк куйаас үстүүннээх күнүгэр аһаҕас халлаан анныгар мындыр толкуйдарын олоххо киллэрэн, бары сатабылларын туһанан айымньы бастыҥын айан-тутан таһаардылар. Уустар Баһылай Атласов Өксөкүлээх түһүлгэтэ бырайыагын биир сүрүн тутуута буолуохтаах күрүлгэни иилии эргийэ айдылар туттулар. Үгүс күрэхтэһии тыынын иҥэриммит 2005 сылга Кытайга муус оҥоһугунан муҥутуур кыайыылаах аатын сүкпүт Леонид Афанасьев бу эйгэ ураты угуйар күүстээх диэн билинэр. Баһылай Атласов туох арыйбыта эмиэ наһаа үчүгэй. Мин киниттэн этэргэ да эмиэ үөрэх ыла иин диэн кэллим бу олох эмиэ туризм айаннарыыта. Итинник эмиэ ылсыахпын баҕарабын бэйэм. Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылын көрсө уустар ирдэбил быһыытынан суруйааччы айымньытын бэйэлэрин өйдөбүллэринэн өҥнөөн-дьүһүннээн, быһыылаан-таһаалаан, кыһан, чочуйан таһаардылар. Байанай алгыһа, саха дьахталларын сэттэ мэтириэтэ, борохуот аал курдук Өксөкүлээх үйэлээх айымньылара сонун көстүү буолан түһүлгэни киэргэттилэр. Оҕус көлөтүн холоон хуруйбут былыргы тугана. Аныгы үйэҕэ маннык буолуо диэн оҕус оннугар. Ол иһин оҕустаан биэрдим. Онно борохуотун бэйэтин оҕордум. Улахан күрэхтэһиилэргэ бастакыбын кыттабын. Уонна вот кыайбыппыттан соһуйабын. Уустар үгүстэрэ Байанай алгыһа хоһоону талбыттар. Ол эрэн хас биирдии оҥоһук уус ураты көрүүтүнэн бэйэ-бэйэтигэр майгыннаспат, ханыыласпат ис хоһоонноммут. Улуу киһи аатыгар ытык сир алгыһынан ааспыт уус дьон түһүлгэтин үһүс-иккис миэстэлэрин Дьулус Марков уонна Василий Тистяхов ыллылар. Бу улахан үлэлэр олохтоохтору, ыалдьыттары хас да сыл устата үөрдэ туруохтара. Кинилэр тугу этээри гыммыттарын биһи таабырын оҥостоммут, сылтан сыл таайан иһиэхпит. Муҥутуур кыайыылаах Тааттатааҕы эдэр натуралистар станцияларын үлэһитэ Василий Назаров улуус баһылыга туруорбут убаһа сертификатын бэлэх тутта. Бу дьоро күн бастыҥ түһүмэҕин Мозаика үҥкүү бөлөҕө киэргэттэ. Жанна Бурмистрова, Изумира Ефимова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.